Ачан миҫе ҫулта калаҫма пуҫламалла? Тӗпренчӗкӗн калаҫӑвӗ таса та ҫыхӑнуллӑ пултӑр тесен мӗн тумалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва татса пама Шупашкарти 201-мӗш ача сачӗ ҫумӗнчи консультаци центрӗн специалисчӗсем пулӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр вӗрентӳ учрежденийӗ Раҫҫей шайӗнчи конкурса хутшӑнса гранта тивӗҫнӗ. Укҫана ҫӗнӗ йышши оборудование туянма янӑ. Вӗсемпе халӗ республикӑри ҫеҫ мар, ытти регионти ачасем те усӑ курма пултараҫҫӗ. Ҫакна манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова хӑй куҫӗпе курса ӗненчӗ. Лаша пуласси тихаран, ҫын пуласси ачаран паллӑ теҫҫӗ. Ҫакна шута илсе ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене мӗн пӗчӗкрен тӗрӗс воспитани парса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑма пулӑшать, ҫитӗнӳ патне ӑнтӑлма хистет. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ача-пӑча тӑнне аталантарассинче чӗлхе уйрӑмах пысӑк вырӑн йышӑннине манмалла мар. Этем хӑй калаҫӑвне пурнӑҫ тӑршшӗпех пуянлатать пулин те чӗлхе аталанӑвӗн чи вӑйлӑ тапхӑрӗ ача пӗчӗк чухне, шкула кайиччен пулать. Килте амӑшӗпе ҫеҫ ларакан ача чӗлхи чылай чухне чухӑн, пӗр евӗрлӗ сӑмахсенчен тӑрать. Тӗп хулара пурӑнакан Акуловсен тӑватӑ ҫулхи хӗрӗ те 201-мӗш садик ҫумӗнчи консультаци центрне ҫӳриччен сахал калаҫнӑ. Унтанпа янӑ чӗлхи самаях пуянланнӑ. Куншӑн унӑн ашшӗ-амӑшӗ те, центра илсе ҫӳрекен кукамӑшӗ те калама ҫук савӑннӑ. Кашни занятинех питӗ савӑнӑҫпа килетпӗр. Эпӗ ялтан ҫӳретӗп, Шуркка ялӗнчен, Шупашкар районӗнче. Кашни ытлари кун. Ачана тӑрӑшатпӑр ӗнтӗ вӗрентӗр тесе. Темшӗн пирӗн лайӑх калаҫаймастпӑр. Пире пӗр комисси проходит турӑмӑр та ҫакӑнта ячӗҫ. Бассейнах килетпӗр ҫакӑнта икӗ кун килетпӗр. Ытлари кун тата кӗҫнерни кун. Садик бассейнра та питӗ килӗшет. Ишме вӗренчӗ. Усси пур эпир. Халь манпа телефонпа калаҫать те питӗ лайӑх калаҫать. Хам та тӗлӗнеп. Ача селӗп калаҫни тепӗр чухне тӗрӗс мар илтнипе те ҫыхӑннӑ. Ҫакӑн пек ача сӑмах тишкерӗвӗ ирттернӗ чухне йывӑрлӑха кӗрсе ӳкет. Вулама та вӗсене ҫӑмӑл мар. Теприсем вара тӗрӗс илтеҫҫӗ, анчах вӗсен пур сасӑ та уҫҫӑн тухмасть. Ҫак ҫитменлӗхсене ачасен пуплев кӑлтӑкӗсене тӳрлетес енӗпе ӗҫлекен консультаци центрӗн специалисчӗсем кӗске вӑхӑтра тупса палӑртаҫҫӗ. Кашни ачапа уйрӑммӑн ӗҫлеҫҫӗ вӗсем. Центр тӑватӑ ҫул каялла уҫӑлнӑ. Садик заведующийӗ Галина Николаева ӗҫе питӗ тимлӗ, пысӑк яваплӑхпа йӗркелесе янӑ. Иртнӗ ҫул ҫеҫ логопедсемпе дефектологсем, ҫавӑн пекех психологсем хулари ҫеҫ мар, республикӑри тата ун тулашӗнчи 250 ҫемьене пулӑшу пама пултарнӑ. Кунта сусӑр ачасене те йышӑнаҫҫӗ. Центрти ӑста специалистсем сасса тӗрӗс калама анчах мар, пуплеве йӗркелеме, шухӑша уҫса пама та вӗрентеҫҫӗ. Федераци шайӗнчи гранта тивӗҫни чылай ыйтӑва татса панӑ. 7 миллион тенкӗ укҫана интерактивлӑ оборудовани, сӗтел-пукан, дистанци мелӗпе усӑ курма май паракан хатӗрсем туянма янӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Борис Андреев.